Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, Sheikh, enn dimoun ki dwa mwa inpe larzan, 2 an. Li pa pe kapav retourn so larzan, eski mo kapav dedwir zakat depi so larzan, oubien lintere? Ou napa gagn drwa dedwir ni larzan, ni lintere, dan le sans ke sa det ki li dwa ou la, li pa exist sa. Savedir sa larzan ki li sipoze donn ou la, li pa exist. Alor, ou pa pou kapav tir zakat, dedwir zakat lor enn larzan ki inexistan. Li pena nanye dan so posesion, akoz sa li pa pe kapav retourn ou. Alor, donk, ou pa pou kapav dedwir zakat lor enn larzan ki pa exist. Alor, sa, donk, zakat, dedwir zakat lor enn det, mazorite bann oulama, preske tou bann oulama dir li pa akseptab. Par kont, larzan lintere osi parey. Ou pa gagn drwa dedwir larzan lintere parski larzan lintere inn fer pou debarase. La, kan ou pe dedwir larzan lintere, koumsi ou pe resi benefisie avek sa lintere la. Alor donk, ni larzan lintere, ni zakat, ou pa gagn drwa dedwir lor enn det ki enn dimoun dwa ou. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo fer enn rev, ladan ti ena mwa e mo de ser ansam enn lot, e enn lot kote ena boukou bann madam bien zoli, bien kouver. Kan mo demann zot, mo ser, zot inn dir mwa mo bizin trouv mo lam, mo rouh. Zot ti deza fini trouv zot rouh. Me mwa non. Mo demann mo ser ki vedir sa dan mo rev, dan rev la mem, li dir mwa kiyamat sa. Ki vedir sa rev la, silvouple? Normalman, rev, ena trwa kalite rev. Nou ena enn rev ki, anfet, se nou sibkonsians. Tou bann kiksoz ki pase dan nou lavi, bann fim ki nou gete, bann zistwar ki nou tande. Parfwa arive, sa li vinn koumsi bann informasion ki inn eparpiye dan nou lespri, nou kapav fer enn rev apartir de la. Sa li pena okenn sans, sa bann rev. Nou ena enn lot rev ki vinn depi Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bon rev vinn depi Allah. Move rev vinn depi Shaytan. Alor, bann rev kler vinn depi Allah. Me parfwa rev vinn depi Shaytan. E Shaytan, li fer enn dimoun reve ninport ki kalite rev, si li kone atraver sa rev la, dimoun la, li pou fatige, li pou per, li pou anwiye. Alor donk, Shaytan, li fatig li avek sa. Anmemtan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou pa rakont rev. Parski rev, koumsi li parey, kouma dir, li dan lipie enn zwazo. Enn zwazo pe agrip sa rev la. Kan nou rakont li, li tonbe, li vinn vre. Savedir, si enn dimoun inn fer enn rev, e li rakont so rev, sa rev la kapav vinn vre. Se pou sa ki nou pa gagn drwa rakont rev. Mem si enn bon rev, meyer abstenir pa rakont rev la. Sertenn rev ena signifikasion, sertenn rev pena signifikasion. Alor donk, nou pa pou oze, nou pa pou pran le risk pou interpret bann rev, me sa ki ou kapav konpran, dan sa rev ki ou finn reve la, pena nanye de mal. Sa ki nou bizin fer, ninport kan nou rev bann rev, nou sers proteksion avek Allah, nou demann Allah le bien de tou bann rev, e nou demann Allah le mal, proteksion kont le mal de tou bann rev. E nou demann Allah fer nou lavenir vinn enn lavi meyer. Se koumsa ki nou kapav protez nou kont tou bann kiksoz ki kapav arive de move ki nou reve atraver nou rev. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo dan nou lakaz, eski nou kapav met enn plas spesial pou nou fer salat? Oubien nou bizin fer dan tou lasam, de lapar de nou ser Anaya? Sete enn pratik alepok mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn ti plas spesial ki zot ti pe fer salat. E bann oulama e bann dimoun avan, dan zot lakaz, zot ti pe rezerv enn plas. Zot ti apel sa Baytul Masjid, la mosquée de la maison. Alor donk, pena nanye de mal ki enn dimoun, si ena enn gran lakaz, li rezerv enn lasam, oubien enn plas dan enn lasam, ki li fix, li delimit li, e la, li fer so bann salat, so bann zanfan, so bann fami fer so bann salat. Pena okenn mal ladan. Me si enn dimoun li fer salat partou, partou dan so lakaz, osi lontan ki plas la li prop, sa osi pena okenn mal, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo kone ki fer akika ar bouk, fer akika ar bouk, mouton, et cetera. Me mo misie so ka la, ti fer pou li, pou mo misie ek mo belser, zot akika lor enn bef. Eski li konte? Inn fini gagn 29 an. Eski bizin refer akika la? Normalman, lopinion pli otantik, se ke akika fer avek enn zanimo an antie. E li sounna pou fer li avek bouk, mouton, kabri, et cetera. Li pa sounna pou fer li ek bef, ek samo, et cetera. Ena bann oulama dir gagn drwa pran par, me selman prev la tre, tre feb. Dan ou ka, si ou enn dimoun ena larzan, ou posede, refer ou akika. Refer akika pou ou misie fer so akika. Me si ou enn dimoun ki ou sitiasion finansier li difisil, konte ki li finn fini fer li, Allah Ghafour Rahim, parski li pa enn lobligasion sa. Pena okenn problem. Kestion swivan. Mo anvi kone eski piercing, apar piercing nene e zorey, eski gagn drwa pou enn madam? De lapar de nou ser Mehrine Imam Bakas. Normalman, kestion ki nou bizin poze lor sa kestion la. Kifer enn madam, kifer enn zenn fi pe rod fer piercing lezot plas? Lor lazou, oubien dan vant, oubien lezot plas ankor. Kifer zot pe rod fer sa? Kestion ki nou, si nou kapav reponn sa, lerla nou pou kapav konn repons dapre Lislam. An zeneral, enn zenn fi, li pe rod fer piercing dan so vant, oubien dan so soursi, oubien dan so lazou, se selman akoz lamod. Si se la, se sa laverite, se akoz lamod, li finn trouv tel aktris, oubien li finn trouv sa se tandans. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Selwi ki imit enn lot pep apar kiltir islamik, apar bann mizilman, li pou parmi li lezour di Qiyama. Parski sa bann form de piercing, nou aprann sa selman dan fim, avek bann vedet, avek bann artis, et cetera. Alor donk, bazan lor la, se pa enn bon lexanp. Enn mizilman, li pa pran so lexanp depi bann fasik, depi bann transgreser. Me si enn zour arive, nou pe koze dan lesans teknik, si enn zour arive, li finn vinn enn norm, ki vedir artis nepli fer sa li. Me selman dimoun inn kontign gard sa kom enn pratik. Lerla li kapav vinn posib, li vinn permisib. Me dan kontex ki nou pe viv, parski sa, se bann kiksoz ki bann vedet e bann santer, bann akter idantifie zot a sela. Alor, pou set rezon, nou dir, dan kontex aktiel, li pa permisib pou fer piercing lezot plas, exsepte dan nene, exsepte dan zorey. Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivan. De lapar de nou frer Jamal Ashik, salam aleykoum, eski enn zann gagn drwa donn so belmer zakat? So madam pa travay. Wi, enn zann gagn drwa donn so belmer zakat parski madam la pa trouv sou so responsabilite. Me si ou finn pran responsabilite pou okip ou belmer, li sou responsabilite. Ou'nn pran sa sarz la de bonn fwa. Alor la, ou pa gagn drwa donn li zakat, ou pa gagn drwa donn oumem zakat. Parski oumem ki pe okip li. Me si li pa res avek ou, li ena so lakaz, li ena so bidze pou li separeman, wi, ou kapav donn li zakat. Kestion swivan. Eski enn madam gagn drwa al kabaristan? Normalman, ena de hadis. Hadis pli otantik, se ki enn madam pa gagn drwa al kabaristan souvan. Me rarman li gagn drwa al kabaristan. Me sa permisibilite la, li atase avek boukou bann kondision. Si sa bann kondision la pa respekte, enn madam pa gagn drwa, mem enn fwa par lane, mem enn fwa dan so lavi, li pa gagn drwa al kabaristan. Ki sa bann kondision? Nimero 1, li bizin, toudabor, abiy li islamikman. Li bizin pa met parfin. Li bizin al avek enn mahram. Li bizin pa al dan bann lie kot ena boukou dimoun dan kabaristan. Li bizin al dan bann lie kot li an sekirite. E li bizin dimoun ki ena so akida prop pou demin li pa al fer shirk dan kabaristan. Si tou sa bann kondision la finn reyini, lerla, omwin enn fwa par mwa, par lane, li kapav al kabaristan. Kestion swivan. Mo poupou so misie, li pansione. Mo poupou so misie, li enn pansione. Li ena de garson ki gagn saler minimem de 10 a 15 000 roupi. Enn garson la pe ranz so lakaz, alor li pa pe kapav donn so mama larzan. Lot garson la, li ede inpe. Me zot pa gagn, zot gagn tigit lapey. Me zot lapey tigit. Ena enn zanfan al lekol. Eski kapav donn mo poupou zakat? Si ou poupou la, paret ke ou poupou ek so misie, li aze. Si zot fini travers 60 an, ki vedir sakenn pe gagn 9000, 9000 roupi, 18 000 roupi. Alor donk, dan sa ka la, ou bizin get zot depans. Si vreman zot depans, zot pa pe kapav zwenn le de bout avek sa 18 000 roupi, sirtou si zot ena enn zanfan lekol e zot ena lezot depans, Dan sa ka la, wi, lerla ou kapav donn ou poupou zakat. Savedir, ou bizin gete, eski, nimero 1, eski zot gagn pansion? Si zot gagn pansion, eski zot pansion ase pou zot roul zot lakwizinn ek tou zot depans? Sinon, lerla ou donn zot zakat, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. A ki ler ki nou gagn drwa fer azkar lematin? E a ki ler nou gagn drwa fer azkar lapremidi? Bann oulama finn diverze lor la. Nou pena enn pwin de vi pli otantik. Li zis enn pwin dopinion sa. Alor donk, azkar lematin, nou kapav fer li ziska mem, ziska avan zawal. Ziska mem avan zawal. Tousala apel sa lematin mem. Me azkar lapremidi, nou kapav fer li apre zawal. Ena bann oulama dir apre asar. Ena bann oulama dir ler maghrib. Ena diverzans dopinion. Personelman, mwa, mo al lor lopinion dan lesans literal. Sabah vedir ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man asbaha." Lematin, se lematin. Savedir lematin, ziska ki soley koumans briye dan lesiel. Savedir apre fajar ziska ishraq. Sa apel sa lematin. E lapremidi, se apre, vedir kan soley pe kouse. Vedir apre asar. Apre asar ziska soley kouse, sa se lapremidi. Allahu alam, Allah konn plis. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Kifer soura Tawba dan Koran pa koumans par Bismillah, kouma tou lezot soura? Alor, sertin bann dimoun dir ke soura Tawba pena Bismillah parski dan soura Tawba, Allah pe exprim so koler, parski ena jihad, ena konba, et cetera. Me lopinion pli otantik, se ke apre lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba finn konpil Koran, zot finn plas bann verse par bann lord ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me sof ke pa tou bann soura e pa tou bann verse ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam exakteman finn dir zot, pa tou, me an zeneral, preske tou. Par kont, soura Tawba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa finn reisi dir zot kot sa pou plas li, e Allah finn fini, so ler finn fini arive, li finn al kot Allah. Alor donk, avan ki soura Tawba, bann la ti fini fixe soura Al-Anfal. Pou set rezon ke zot ti indesi. Eski soura Tawba, li enn kontinwite depi soura Al-Anfal oubien non? Akoz bann sahaba pa ti kapav transe lor sa size, zot finn prefer fer li vinn dan enn lot soura separe, me gard sa opsion la, zot pa met Bismillah. Zot pa finn met Bismillah par posibilite reel ke soura Tawba avek soura Al-Anfal, se lamem soura. Allahu a'lam. Kestion swivan. Kan enn madam li ranplas so roza Ramadan ki li finn rate, eski li bizin fer namaz Tarawih osi apre Isha? Parey kouma dan Ramadan? Non, li pa gagn, li pena. Salat Tarawih, li espesialman dan Ramadan. Pena ranplase salat Tarawih. Savedir, si enn madam li rat so roza, li sinpleman bizin ranplas selman so roza. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Zour Jumaa, eski enn madam dan lakaz, oubien eski li gagn drwa fer Jumaa dan lakaz, oubien li oblize al masjid? Si enn madam pou fer Jumaa, li oblize al masjid. Dan lakaz, napa fer Jumaa, ni pou misie, ni pou madam. Ni pou misie, ni pou madam. Jumaa inn fer pou fer dan masjid. Alor donk, si enn misie pa'nn kapav vinn masjid, oubien ena so trwa, kat garson, li napa fer Jumaa dan so lakaz, li fer Zohar, ensi ki madam la. Kestion swivan. Mo marye, mo ena trwa zanfan, mo misie, nanye li pa donn nou, exsepte nouritir. Mem pou Eid, pa gagn nanye ar li. Alor pourtan ki li ena lemwayin. Ki nou kapav fer? Sa ki ou kapav fer, frer, ser an Islam, ou bizin fer enn dimoun koze ek ou misie. Se sa solision. Bizin fer enn dimoun koze ek ou misie, pa fer okenn kiksoz brit, pa pran okenn desizion brital, sirtou si ou ena zanfan, ou dir ou ena trwa zanfan, fer enn imam koz avek li, apartir de la, lerla nou kapav dir ou ki bizin fer, inshallah. Si ou anvi, ou kapav pran ou fami, pran enn mahram, ou vinn get nou a Doha, apartir zin, ou kapav vinn get nou, inshallah, e nou pou kapav gete ki kapav fer pou ou, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.